Sunderland, les Black Cats. Et oui, le chat noir qui en France porte malheur, au royaume de son Altesse Royale, le chat noir lui porte bonheur. Un jeune supporter, prénommé Billy Morris, avait amené un chat noir lors d'une rencontre de coupe en 1937. Après avoir renversé le match 3-1, il en allait de soi, pour les supporters, que ce miracle ne serait pas arrivé sans la présence du chat noir. The Bantams, Coventry City Football Club. Vous aussi vous faites les choses au dernier moment? Eh bien c'est le cas de Coventry, une candidature tardive pour participer à la Southern League, l'équivalent de la deuxième division qui fut acceptée, mais n'ayant pas eu suffisamment de temps pour recruter des joueurs, en tout cas des joueurs de bon niveau, le club, qui alors n'avait pas de surnom, prit pour surnom The Bantams, qui veut dire poids-plume. Oui, comme la catégorie dans les sports de combat. Un surnom qui collait bien puisque la différence de niveau avec les autres équipes était telle que leur maintien fut possible que par la passation du championnat de 20 à 22 clubs. Leicester City, les Foxes ou les renards en français. Le Leicestershire est une région très connue pour la pratique de la chasse aux renards. Club fondé en 1884, c'est le surnom donné aux joueurs de Leicester City suite à l'apparition du renard sur la tenue des joueurs en 1948. Ipswich Town, un surnom donné par les supporters adverses. Les Tractor Boys ont pourtant connu les joutes européennes avant le début des années 2000. Tombés dans les divisions inférieures du foot anglais, plongeant de 2019 à 2022 en 3e division, les Paysans, si l'on devait le traduire en français, sont actuellement dans le haut du classement de 2e division anglaise et espèrent une remontée en Premier League 21 ans après l'avoir quitté. Southampton, The Saints. C'est en grande partie au révérend Arthur Baron Saul que l'on doit le surnom du club. Très proche de la religion, d'où l'auréole sur le ballon, le club fondé en 1880 changea par 3 fois de nom avant d'adopter définitivement celui de Southampton FC. L'équipe joue aujourd'hui au St Mary's Stadium, à côté de l'église, elle aussi toujours présente, d'où le nom The Saints. Leeds United, The White. Sans palmarès au début des années 60, le club connaît un tournant à la prise de fonction de Don Revie. Celui-ci décide de s'inspirer selon lui de la plus grande équipe d'Europe de l'époque. Et donc forcément la tenue blanche ne laisse que peu de place au suspense puisqu'il s'agit du Real Madrid. Et Revie porte bien son nom. 13 ans plus tard, le club remporta 2 championnats d'Angleterre, une FA Cup, une coupe de la Ligue anglaise et 2 coupes des villes de foire, l'ancêtre de l'Europa League. Pas mal pour les supporters qui trouvaient le changement de couleur de maillot ridicule. West Bromwich Albion. Il s'agit bien du short large et long qu'ont pour surnom les joueurs, les Baggies. Issu de la vente des billets, il fallait bien transporter la recette et pour ce faire, on utilisait de grands sacs en tissu. En passant devant les tribunes, les supporters prenaient l'habitude de crier « Here come the bagman! Here come the bagman !» Et ce rituel deviendra avec le temps « Here come the baggies !» Watford. Les Hornets, rien à voir avec l'équipe de basket située à Charlotte en Caroline du Nord. Un simple vote à l'origine de ce surnom pour donner suite à des changements de couleur de maillot, les supporters votèrent et le surnom des Hornets vu le jour. A noter qu'auparavant les Hornets s'appelaient les Waps, mais après réflexion, les frelons font bien plus peur que les guêpes. Alors là, on part sur un autre niveau, Hull City. Surnommé en 1905 par le journal local Hull Daily Mail, The Tiger, en référence au maillot rayé noir et doré, Hull City aurait pourtant non pas changé de surnom, mais bel et bien d'identité. En août 2013, Hassem Alam annonce un changement de nom, ou plutôt un double changement de nom. Hull City s'appelle Hull City Tiger en Angleterre, et pour les rencontres hors territoire, Hull Tiger. Évidemment, ça ne s'est pas fait, les supporters s'opposant à cette idée. Alam se considérait comme un innovateur et suggéra même à Manchester City de changer de nom et de se prénommer Manchester Hunter. Middlesbrough, une ville à l'image de son écusson qui rappelle les temps médiévaux. Le surnom de borough donné aux habitants de cette ancienne ville conquis par les Vikings puis par les Romains, puis son origine dans l'ancienne forteresse qui était à l'époque Middlesbrough, dérivé du proto-germanique burg qui se traduit par fort, place forte ou château fort. En anglais, il s'écrit de plusieurs façons. Bury, Brugg, Brugg, Borough. Oui, Middlesbrough pourrait parfaitement s'appeler Middlesbury. On en arrive à la moitié de la vidéo, donc si jamais ça te plaît, n'hésite pas à mettre un petit pouce bleu, abonne-toi et surtout, essaye de partager, commente pour que YouTube puisse mettre cette vidéo en avant. Norwich City, devenu un véritable emblème du Norfolk par l'arrivée de tisserands néerlandais,
Ils s'installèrent dans la région afin de fuir au XVIe siècle la répercussion espagnole lors de la guerre de 80 ans. C'est ainsi que les Canaries ont adopté à la fois l'oiseau jaune et son nom. Preston North End, Lily White, en français les blancs comme neige, et bien simplement en hommage à son maillot blanc comme neige, adopté en 1887 et depuis jamais changé. Le club a connu 2 autres tenues, un maillot rayé blanc et bleu qui leur fera gagner les 2 premiers championnats de l'histoire de l'Angleterre, puis un kit blanc rayé rouge avant les couleurs que l'on connaît aujourd'hui. Depuis, Preston végète dans les divisions inférieures à la Première Ligue. Est-ce une malédiction? À vous de me le dire dans les commentaires. Cardiff City. Si je vous dis qu'un Belge est à l'origine à la fois du surnom du club et des années plus tard, de son logo, vous me croyez? C'est pourtant bien ce qui arriva à Maurice Maeterlinck. Bon, j'avoue, j'ai menti. Ce n'est pas lui, mais bien sa pièce de théâtre qui est l'inspiration des surnoms de Bluebird. Le titre de sa pièce nommée The Bluebird of Happiness, l'oiseau bleu du bonheur, il n'en faut pas plus pour les habitants de la ville de Cardiff pour faire le lien entre la décision des dirigeants de l'époque de changer la couleur du maillot en bleu et cette pièce de théâtre. 10 ans après la mort de Maurice Maeterlinck, l'oiseau bleu fera son apparition sur le blason du club et ne s'envolera plus. Bristol City, The Robins. Si le rouge-gorge est aujourd'hui implanté fièrement sur le blason de Bristol, les dirigeants ont pourtant essayé de le faire disparaître par tous les moyens, mais sans succès. Les supporters très attachés au rouge-gorge qui ornent le logo du club. Plymouth Argyle. Les habitants qui se sont installés à Plymouth sont généralement appelés les Pilgrims, d'où leur surnom. Mais ça vient d'où? L'histoire du Mayflower, ça vous dit quelque chose? Les pères pèlerins partis à la recherche d'une terre où ils pourraient pratiquer librement leur religion. Le premier bébé né à l'arrivée des Pilgrims, dans le Massachusetts, était un garçon. William et Shoshana White l'ont appelé Peregrine, un prénom à 2 significations, qui veut dire voyager de loin et pèlerin. Blackburn Rovers. Le club qui a pour logo une rose a eu bien du mal à s'implanter durablement dans un stade. La faute à des pelouses catastrophiques, des projets immobiliers rasant l'enceinte sportive ou des coûts financiers bien trop élevés et donc un surnom qui colle à la peau des Rovers. Ce qui n'a pas empêché les Vagabonds d'arriver à destination puisqu'ils remportent le titre en 1912, 1914 et 1995. Millwall, The Lion. Fondé par des Écossais, d'où les couleurs du club, rappelant celles du drapeau, le logo est donc le surnom de lion donné au club proviendrait de l'armoirie d'Écosse où l'on peut y trouver un lion rampant rouge datant du 7e siècle. Mais c'est sportivement que va naître réellement le surnom des joueurs londoniens. Les grands clubs anglais de l'époque étaient Blackburn, Sunderland, Sheffield Wednesday ou encore l'Ogre qui remporta le championnat et la FA Cup 3 fois d'affilée, Aston Villa. C'est lors d'une triple rencontre en quart de finale de FA Cup que la légende prend vie, puisqu'après avoir résisté par 2 fois aux joueurs de Birmingham, Millwall remporte le 3e match 2-1 et emporte dans ses bagages le titre de Lion du Sud, qui avec le temps est raccourci pour demeurer Lyon. Et petite info, non, Millwall n'a pas remporté la FA Cup cette année-là, défait en demi-finale 3-0 par Southampton. Stoke City. Les Potters sont connus pour avoir un stade ouvert au vent, ce qui fait de cette équipe un des clubs de première ligue les plus difficiles à affronter. Stoke City, il y avait une ambiance. En fait, le bruit, ils avaient calculé le bruit. C'était le stade qui faisait le plus de bruit. En plus, il était ouvert au vent. Donc, à l'époque, il y avait Henri Delap qui faisait des touches de 40 mètres. Ouais. Et à l'époque, c'était à chaque fois qu'il y avait la touche de Rory Delap, c'est-à-dire que quand ils obtenaient une touche, vous entendiez dans votre oreille comme s'ils venaient de marquer. C'est-à-dire qu'il y avait une clameur, on se dit mais ils n'ont pas marqué, non, il y a une touche. Et comme ils savaient que Rory Delap, il faisait des touches de 50 mètres. Évidemment, comme son nom l'indique, les potiers puisent leur surnom dans la fabrique de produits d'argile d'exception. Et reste encore à ce jour la ville produisant le plus de céramique et d'argile au monde. Birmingham City. Les joueurs de cricket sont à l'origine de la création du club. Cherchant à pratiquer un autre sport pendant les périodes hivernales, le club connut 3 noms pour finalement adopter en 1946 celui de Birmingham City, et d'adopter comme couleur de maillot le bleu, d'où leur surnom de Blues. Pourquoi faire compliqué quand on peut faire simple? Queen's Park Rangers. Les Rangers, c'est bien tout simplement car c'est le nom du club. Il ne faut juste pas les confondre avec les Glasgow Rangers qui eux évoluent en Écosse. A noter que le Queen de Queen's Park Rangers a été ajouté en hommage à la reine Victoria. Rotherham United Football Club, ou Rotherham si vous préférez. The Millers, un surnom qui puise son origine dans l'histoire de sa ville qui avait pour principale activité la meunerie. Encore très présent à la création du club, celui-ci adopte ce surnom et orne le logo d'un moulin à vent et vont même appeler leur stade
Millmoor, qui est aujourd'hui New York Stadium. Sheffield Wednesday, The Halls. Si vous pensez avoir un accent incompréhensible, un peu comme le mien, alors vous allez voir que parfois ça peut influencer l'histoire. Un dessinateur ne comprend pas l'accent local et n'avait pas compris où jouait Sheffield Wednesday. Il comprit Halls au lieu de Hawthorne et donc dessina un hibou dans le journal pour caricaturer ce qu'il pensait être alors le surnom de l'équipe. 5 ans après la caricature, un joueur de l'équipe, George Robertson, ramena pour mascotte un hibou, adopté officiellement par la suite comme surnom par tous les fans. Swansea City, un autre club venu du Pays de Galles. Pourtant connu sous le surnom de Swans, les Gallois cachent un autre surnom méconnu du grand public, les Swansea Jacks, en hommage à un retriever vivant sur les quais de la rivière Tao, avec son maître William Thomas. Il sauva de la noyade un enfant de 12 ans, puis quelques semaines plus tard, il sauva un homme devant une foule assistant à ce moment immortalisé par une photo dans le journal Evening Post. Il se dit que ce chien aurait sauvé 27 personnes. Jack s'éteint en 1937, après avoir mangé de la mort au rat. Et enfin pour finir, mon préféré de la liste, je l'ai gardé exprès pour la fin, Huddersfield Town. C'est peut-être le club dont les supporters n'ont jamais digéré le surnom du club, imposé en 1976 par Bill Brooke, cherchant un surnom pour avoir une identité forte en Angleterre. Celui-ci choisit les terriers, oui, comme le petit chien hargneux qu'il a rencontré dans le hall d'entrée du club, au pied de sa maîtresse. Le plus fou dans l'histoire, c'est que le chien prénommé Skippy n'était pas du tout un terrier, mais un Yorkshire. Les supporters encore aujourd'hui préfèrent s'appeler Town et refusent encore ce nom. Allez expliquer ça à la direction actuelle.